fans y beirniad yn gwneud i'r rhestr fer nawr am Pencampwriaeth adran Defaid mynydd Cymreig. A'r tro yma, dwi'n credu bod e'n cael gwres I drad, achos mae'r I tynnu rhestr fer o 4 y par yn barod. Odi, mae fe'n cadw mynd ôl at y rest. Fi'n credu bod e wedi cael job gwahaniaethu rhwng ddon nhw I gyd, ond mae'n dosbarth gryf iawn ma eddi. Ond mae safon eithriadol yn dweud, ti'n bod gymaint o beiri a mae bleser gweld nhw yn dweud? O, serious yndi, mae'n bleser I fod yn Gymru, a hwn di'r bryd, hwn di'r bryd yn un syrenu arno, y bryd yma I gyd, mae o'n nithon o glas, caled I feirniadu, swn i'n dweud, swn i'n licio bod yn ei safle fod. O na, dim o gwbl, na. Felly, mae da fe Talabont wedi cael ei dynnu mlaen, a wedyn yr ŵyn Dion Cymreig, y ddafad Pencampwriaeth Defaid Cymru, a wedyn y ddafad Bedigri, siwr, yn dyfa? Ie, dwi'n meddwl, ie. Ie. Oedd o Russell Davies, Rhyd Ymerydd, Sir Gar. Nawr te, ferched, mae'n amser I chi roi pen ar y bloc, dwi'n meddwl. Sa'i fi wedi bod yn deg iawn hyd yma. Fi fynd I holi chi nawr. Pwy chi'n meddwl? Mae llygad I ar y ddafad Bedigri a y Defaid Dion ar hyn o bryd. Mae nhw dalo nhw'n llygad I pam deithon nhw mewn i'r cylch. Mae nhw jyst I weld yn bar sy'n matcho. A fi'n credu bod ti'n iawn! Wel, ar y nodyn yna, Saran! Arbennig o ddea, chwarae teg I ti. A ni gweld Gwawr Williams, bod gaeaf I Chaf Gwynedd yn ennill fyna, Caryl. Yndi, mae Gwawr wedi bod efo'r bryd di estalwm, dwi'n meddwl, a wedi cael ambell I gamp y blaen efo'r wyn a wedyn, wyn par gwych sy'n ni'n dweud, sy'n ni'n licio gweld llawer mwy o heini o gwmpas. Mae nhw yn sgleinio fyd fan hyn yn y cylch, yn dyn nhw? A mae'r Defaid Dion wedi gwneud yn dda iawn yn y gorffennol fan hyn, yr adran hefyd. Mae nhw ystod yn agos iawn i'r brig, yn dyn nhw? Yn den o hyd, mae'r bryd sy'n dechrau dod yn mwy amlwg o gwmpas y lle hefyd, rwan. Yn boblogaidd iawn gyda fyddynwyr a phlant? Odi, mae lot o blant ifanc a pobl ifanc yn dangos y Defaid. Maen nhw'n Defaid rhwydd I ddysgu. Rwy'n peth ar Torwens a'r Torddis, ond mae'r Defaid Dion, maen nhw wastad yn dala llygad. Fi'n credu sy'n dad yn gadael fi cael un bryd bach arall. Fi'n credu'r Defaid Dion fydd yn dod gytre gyda fi hefyd. Ar y rhestr Nadolig y flwyddyn yma, Sara! A'r Defaid Dion yn neud yn dda iawn. Wedi ennill is Pencampwriaeth y ffair fan hyn ôl yn 2017. Felly, pwy a wyr a fydd hanes yn ailadrodd ei hunan o'n Gwawr? Llong gyfyrchiad. Diolch fawr iawn, diolch. Ers faint ti wedi bod cadw'r bryd hyn? O, ers oedden ni blant bach, dy gwir, fatha teulu, dyn ni bod cadw nhw dros 30 mlynedd bellach. Ond heb arddangos yn y ffair efo dros 10 mlynedd yn hynna'n, so, blwyddyn ddau ddod yn ôl, gobeithio. A mae wedi bod yn flwyddyn fawr I chi fel teulu? Do, rhwng bob dim yn mynd mlaen, do. Weles I ti'n yr Wyl Wanwyn, a ti'n priodi rhyw 2 ddwrnod ar ôl ni, fe? Yn chydig o ddyddiau wedyn, so, nathon ni brodi diwedd mis Mai, lle, a wedyn, ha o'n blaen ni wedyn. Wel, llong gwrchiadau mawr iawn. Diolch yn fawr iawn I chi. Pob lwc yn ddod I chi gystadlu. Diolch yn fawr.